Yog nyob zoo cov phooj cov ywg cov nkauj cov muam txhua txhua tus thiab. Ntawm no kuv ho yuav los hais ob nqe lus me ntsis tso rau hauv YouTube no peb sawv daws tau mloog ua kev los caij los nyoog los yog hais tias ua kev paub tib si los kuj yeej muaj. Yog hais tias qhov twg ho tias yog los sawv daws ho khaws coj mus siv, ho yog hais tias qhov twg tsis yog no los muab tso pov tseg nrog huab nrog cua tshoob mus xwb, txhob muab khaws ua kev ua cai yom. Cov muam los yog cov kwv cov tij, sawv daws txhua txhua tus yom. Tawm peb lub neej los yog peb khub txij nkawm muaj ntau tsav ntau yam los cuam tshuam, muaj txoj kev zoo txoj kev phem, muaj qhov lom zem muaj qhov sib cav sib ceg, ntau tsav ntau yam. Vim hais tias peb los muaj tub muaj ki, muaj qaib muaj npua, muaj nyuj muaj twm, muaj neej muaj tsav, muaj kwv muaj tij, muaj muam phauj yawg laus, txhua tsav txhua yam lub luag hauj lwm yuav los. Yog li ntawd thiaj ua rau peb cov niam tsev thiab txiv tsev muaj thaum uas qee qhov tsis haum siab los yog qee qhov ua tsis sib pab thiaj yog muaj lus sib cav sib ceg. Tab sis yog vim hais tias xav kom kwv tij phooj koj, xav kom neej tsa phooj koj, peb ua lub neej peb thiaj khwv tag npaum no. Xav kom neej tsa tuaj txog los tias tau neej tsa, xav kom kwv tij tuaj txog los tias tau kwv tij, txawm hais tias yuav tias tsis tau ib qho tseem ceeb hais tias yuav tau tias txhua tsav txhua yam. Tsuas yog hais tias tuaj txog lawm yuav tsum tau tiam noj tiam haus, ua kom zoo yus lub siab xwb, tsis yog hais tias lawv tuaj txog lawm yuav tias tuaj ntaim noj ntaim haus li ub li no, nws kuj tsis yog. Yog qhov ntawm yus lub siab lub ntsws yus xav zoo hais tias yus xav kom tej niam tej txiv tuaj txog, tej neej tej tsav tuaj txog, tej phooj tej ywg tuaj txog es tsis muaj hlob los kuj muaj yau, tsis muaj yau los kom muaj ua lub ntsej muag luag. Koj thiaj khwv kuv thiaj khwv yom. Yog li ntawd thaum koj thiab kuv khwv tuaj lawm ho yuav muaj lus sib cav sib ceg tuaj mus. Tab sis nws kuj tsis yog hais tias sib cav sib ceg es yog hais tias yuav hais los rau qhov phem, yuav hais koj hais tias koj mas tsis zoo npaum ub npaum no, kuv mas phem npaum ub npaum no, kuj tsis yog. Yus sib cav sib ceg los mus ua noj ua haus, sib cav sib ceg los mus ua kom raws lub siab xav, sib cav sib ceg los mus ua kom raws lub siab nyiam xwb, tsis muaj teeb meem rau koj, tsis muaj teeb meem rau kuv. Tshwj hais tias kom peb txhob sib cav los mus rau yam uas tsis yog rau hauv yus lub neej. Yus sib cav xab phob los rau yus lub neej txoj kev ua noj ua haus, thaum koj qeeb los kuv hais me ntsis, thaum kuv qeeb koj hais me ntsis, es sib nthe sib pab ua lub luag hauj lwm xwb, yeej tsis muaj teeb meem dab tsi na. Tsuas yog hais tias koj txhob hais nyob hauv koj lub vaj lub tsev, koj txhob hais mus rau lwm tus sab nraud los txhob muab piv rau lwm tus, txhob muab tus poj niam piv rau luag tus poj niam, txhob muab koj tus txiv piv rau luag tus txiv, txhob muab piv rau tej neej tej tsav, txhob muab piv rau tej kwv tij tij. Cia li ntawd kuv thiaj los teb kiag hais tias ntawm koj tus txiv koj xav kom zoo es tej neej tej tsav, kuv los teb ob nqe lus na. Nqe ib, koj xav kom koj tus txiv zoo es kom tej neej tej tsav luag cia siab rau koj tus txiv, cia siab rau koj, cia siab rau neb lub neej. Yog hais tias neb los sib nthe ua noj ua haus xwb, koj tsis txhob mus nkag xais rau tej neej tej tsav hais tias kuv tus txiv mas cem kuv npaum ub npaum no, txib kuv npaum ub npaum no. Es sib tham sib cav sib ceg ua noj ua haus hauv yus lub cuab yig neeg xwb los coj mus txog ces tham rau tej niam tais yawm txiv, tham rau tej dab laug niam dab laug txhua leej txhua tus. Koj mus zaum no ces koj tham tag nrho yav tag los. Koj mus zaum tau mus koj ho muaj dab tsi hauv koj lub neej neb hais lo lus ua noj ua haus hauv neb lub neej xwb los koj mus muab tham qhia rau neej rau tsav tag nrho hais tias koj tus txiv mas yog ib tug zoo li no mas yeej tsis zoo kiag li. Yog li ntawd kuv qhia rau koj hais tias peb ua neeg nyob yog hais tias koj xav kom koj tus txiv zoo es cov niam cov txiv cov neej cov tsav luag tuaj txog los luag xav tuaj xauj koj, luag tuaj txog luag mus qhov twg los los luag xav hais tias mus xauj kuv tus ntxhais thiab tus vauv, luag tuaj txog los luag xav hais tias tshuav kuv tus muam thiab yawm yij nyob qhov no luag thiaj xav tuaj xauj koj. Ho yog koj mus koj tsis txawj npog koj tus txiv, neb sib cav sib ceg ua noj ua haus xwb los koj los mus tham qhia koj tej neej tej tsav tej niam tej txiv yam tsis txuag nws lub ntsej muag kiag li, ces thaum ntawd yuav ua rau tej niam tej txiv qee tus kuj nkag siab hais tias tej zaum kuj yog yeej phem tiag li. Ces tham mus tham tuaj ces tej niam tej txiv hais tias mus qhov twg los los luag hais tias twb tsis sib hlub tsis tshua xav mus xauj. Tej dab laug tej tuaj txog tuaj txheeb tuaj ze lawm los tuaj txog los lawv yeej tsis xav tuaj xauj koj. Yog li ntawd koj yog ib tug niam tsev lawm koj tsis txhob muab koj tus txiv coj mus rhuav, tsis txhob coj mus hais rau tej neej tej tsav kom luag muab qhov me siab rau koj, kom me siab rau koj tus txiv, luag tsis muaj txoj kev cia siab. Qhov no yog ntawm tus poj niam tsis txhob muab yus tus txiv coj mus rhuav rau ub rau no. Dhau ntawd lawm tsis txhob muab yus tus txiv coj mus rhuav tau rau yus tej phooj tej ywg uas thaum muaj noj muaj haus uas ib pab ib pawg los yog mus cuav zos rau ub rau no es tsis txhob mus muab yus tus txiv tham hais tias koj tus txiv ho coj li cas, kuv tus txiv ho coj li cas. Es ho los hais tias ua cas nej tej txiv ho zoo tag npaum, kuv tus txiv ho zoo li no. Yus tsis txhob muab yus tus txiv coj mus tham coj mus qhia. Peb ua neeg nyob yog tias tsis tau ob tug lus tau ib tog lus xwb ces tej zaum luag yuav xav li cas rau yus los muaj tag nrho. Yog li ntawd koj yog ib tug niam tsev koj yuav tsum tau coj lus kom tog, tsis txhob muab coj mus tham coj mus hais qhov yus tej txij tej nkawm es coj mus tham qhia rau yus tej phooj tej ywg tej neej tej tsav kom luag muaj qhov me siab rau yus. Yus xav kom kwv tij, yus xav kom tej phooj tej ywg los yog tej niam tej txiv tej neej tsa lawv tuaj phooj yus, lawv tuaj muaj kev cia siab rau yus, yus tsis txhob muab yus tus txiv coj mus tham qhov tsis zoo rau luag. Qhov no yog ib qho ntawm tus niam tsev. Yog li ntawd nqe ib ntawm yog tus niam tsev tsis txhob mus muab yus tus txiv tham rau tej phooj tej ywg, txhob mus tham qhov tsis zoo rau tej phooj tej ywg, tham qhov tsis zoo rau tej niam tej txiv, tej neej tej tsav. Yog li ntawd nqe ob los txog ntawm tus txiv. Koj xav kom koj tej tij los yog tej niam pog txiv yawg lawv koom koj, neb sib cav sib ceg hauv neb lub neej kev ua noj ua haus xwb, koj tsis txhob mus muab koj tus poj niam coj los mus tham hais tias koj tus poj niam mas tsis txawj xav, koj tus poj niam mas yog ib tug neeg phem zoo li no. Es neb sib ceg neb teeb meem me me ntawm kev ua noj haus xwb los koj los mus tham hais tias tsis zoo li ub li no. Tsis txhob muab yus tus poj niam coj mus tham rau tej phooj ywg hais tias nej tej poj niam ho zoo li cas, cas kuv tus poj niam ho zoo li no. Tsis txhob coj mus tham rau ub rau no. Yog koj coj mus tham tsis yog hais tias luag yuav qhuas qhuas koj, Koj coj mus tham ces thaum ntawd luag paub hais tias ub koj tej zaum yog ib koj coj tsis tau, ob tej zaum koj yog ib tug neeg uas tsis txawj xav. Ces koj muab coj mus rhuav, koj coj mus tham qhia rau luag lwm tus leej lwm tus no ces yuav ua rau luag muaj qhov me siab hais tias peb tus niam tij los yog peb tus niam ntxawm los yog peb tus nyab no siab nqaim puas los yog muaj qhov tsis zoo. Es peb muaj noj muaj haus los zoo li peb tsis tshua xav mus koom. Yus tsis txhob muab tham mus qhia tej yam tsis zoo rau tej niam tej txiv, niam pog txiv yawg, tej kwv tej tij uas nyob ib puag ncig, luag thiaj li yuav los poob koj. Qhov no yog ob nqe lus ntawm tus niam thiab tus txiv tsis txhob muab yus coj mus rhuav yom. Yus tus txiv lawm yuav tsum txuag nws lub ntsej muag, yus tus niam lawm yuav tsum txuag nws lub ntsej muag. Txhob muab qhov phem coj los mus thaiv qhov zoo. Tab sis qhov no mas yeej kuj yog hais tias kom hais tias tus niam los nkag siab li tus txiv, tus txiv los nkag siab li tus niam es txhob muab tham mus tham li ntawd. Qhov no yog ib qho tseem ceeb ua rau peb cov niam cov txiv los yog peb khub txij nkawm kom tsis txhob muab yus coj mus sib rhuav. Yog hais tias muab sib rhuav lawm ces tej niam tej txiv tej neej tej tsav tej nkauj muam txhua leej txhua tus luag yuav muaj txoj kev cia siab tag nrho rau koj. Ntawm koj tus txiv los thaum muaj qhov tsis zoo koj tsis txhob muab coj mus tham, los yog tseem muaj tej kwv tej tij nyob ntawd koj tsis txhob muab coj los tham, coj los hais tias coj li no phem li no. Ntawm koj tus poj niam kiag los tseem muaj tej phooj tej ywg tej niam tej txiv ntawd los koj tsis txhob mus cem tej qho tsis zoo uas lo lus phem phem, lo lus tawv tawv, lo lus tsis zoo, yuav ua rau cov phooj cov ywg cov niam cov txiv hais tias koj yog ib tug neeg coj li no li no, ces yuav ua rau koj tus kheej los yog koj tus niam tsev los koj tus txiv poob ntsej muag tam sim ntawd. Muaj dab tsi tseem hais tias ntawm kev ua noj haus muaj phooj muaj ywg los saib koj, peb ua neeg nyob nim no cov niam cov tus niam los qee leej qee tus kuj ua hauj lwm, ntawm tus txiv los qee leej qee tus yeej ua hauj lwm, koj los yeej muaj phooj muaj ywg, kuv los yeej muaj phooj ywg ib yam nkaus. Yog hais tias thaum yus ho muaj kev los sib npaj es cov phooj cov ywg ho los saib yus, yus ho npaj tsis tau los txhob hais tias npaj tsis tau es kuv tsis npaj. Npaj tau dab tsi los kav tsij npaj rau ntawd mam sib sab laj mam li xyuas dua los tsis ua li cas. Muab piv kiag hais tias yog muaj ib tug phooj ywg los tsis muaj cawv lawm tsis txhob hais tias los hais kiag rau saum lub rooj tias koj txiv tsis muaj cawv lawm, yus tsis txhob coj los mus rhuav li no, yuav tsum tau nrhiav tau txais. Yog hais tias muaj phooj muaj ywg tuaj mus rau koj lawm tsis txhob muab coj los sib rhuav rau saum lub rooj. Qhov no yog ob nqe lus uas tseem ceeb ntawm yus khub txij nkawm, tsis txhob muab yus tus txiv coj mus rhuav, tsis txhob muab yus tus poj niam coj mus rhuav rau tej neej tej tsav tej kwv tej tij tej niam tej pog, niam pog txiv yawg nkauj muam nraug nus txhua txhua leej txhua tus yom. Txawm hais tias kuv tham qhov twg yog no los sawv daws khaws coj mus siv thiab ho tham tsis yog no los ho muab tso pov tseg rau saum huab saum cua. Cov phooj ywg, kuv los ntsib nej no xwb, Muaj lwm lub sij hawm kuv mam rov qab los ntsib nej sawv daws dua. Sawv daws nyob zoo nawb mog.